Chyba każdy człowiek na świecie lubi filmy romantyczne. Ja na przykład strasznie lubię filmy romantyczne i nie znam nikogo, kto by nie lubił. W sensie znam takich, którzy mówią, że nie lubią, ale ja im nie wierzę. W sensie to są ludzie, którzy tam po cichu w pokoju oglądają te filmy i się wzruszają tak jak każdy inny, tylko udają tak, że ich to nie interesuje. Dlaczego lubimy takie filmy? Myślę, że dlatego, że każdy film romantyczny ma dokładnie taką samą strukturę, której my oczekujemy, że nam się w życiu przydarzy. Mianowicie, jest on i ona, zakochują się, poznają się, wydaje im się, że są po prostu niewiarygodni dla siebie, że się odnaleźli w tym bezdusznym świecie. Potem przez mniej więcej godzinę 20 w tym filmie jest 1078 milionów przeszkód, które sprawiają, że oni nie mogą ze sobą być, które trzeba pokonać. I w końcu, kiedy to zrobią, no to w ostatnich 5 minutach odnajdują się, schodzą się, pokonują wszystkie przeszkody i są już ze sobą na zawsze. Myślę, że dlatego te filmy nam się podobają, że no to jest jedno z największych marzeń, jakie mamy. Znaleźć kogoś takiego, kto będzie właśnie, jak to mówią Amerykanie, moją bratnią duszą, jakąś drugą moją połówkę, drugą moją część, którą Pan Bóg może nawet stworzył dla mnie, przeznaczył i ona gdzieś tam jest w świecie i trzeba ją znaleźć. Właśnie o tym, o bratniej duszy w dzisiejszym odcinku. Otóż jestem przekonany, że bardzo wielu z tych, którzy mnie teraz słuchają, a myślę, że szczególnie Wy, drogie Panie, myślicie sobie właśnie tak. Jakie to jest piękne, że gdzieś tam na drugim, może nawet końcu świata, a może tuż obok mnie, może w ogóle w klatce obok, w bloku, ale gdzieś jest ten jeden, którego Pan Bóg od wieków mi przeznaczył. Ten ktoś, kogo jak go odnajdę, to będę mogła powiedzieć, właśnie to jest on. Wszystko się w nas jakoś tam dopasuje, wszystko się rozwiąże, wszystko będzie takie jasne. Jestem przekonany, że większość z nas szuka i oczekuje, że tak to będzie właśnie wyglądało. Mało tego, znam mnóstwo takich małżeństw, z którymi kiedy rozmawiam i kiedy widzę, że się kochają i oni się w ogóle naprawdę bardzo kochają, mówią, on właśnie był mi przeznaczony od zawsze i my się odnaleźliśmy. Otóż, pomimo, że ta idea jest taka strasznie piękna i w ogóle fantastyczna, romantyczna i tak dalej, to jest jedna wielka, okropna bzdura. Nie ma na świecie nikogo Tobie przeznaczonego. Nigdzie tam po świecie, na drugim końcu świata, albo blisko Ciebie, nie chodzi jakiś człowiek, którego Pan Bóg stworzył specjalnie dla Ciebie. Co Ty jesteś aż takim egoistą? Że Pan Bóg specjalnie stworzył drugiego człowieka, żeby Ciebie zadowolić? No halo, co za pomysł? Nie. To jest jedno wielkie, bzdurne wymyślenie współczesnej kultury. Nieprawda. W miłości chodzi o coś znacznie, znacznie piękniejszego. Skąd myśmy w ogóle wytrzasnęli taki genialny pomysł? Otóż, to nie jest nasz pomysł, tylko to jest pomysł, który się wziął ze starożytności, a dokładnie z mitologii greckiej. Mianowicie Grecy wierzyli, że kiedyś ludzie, jak zostali stworzeni, to nie byli tacy jak my teraz, tylko byli stworzeni z 4 rękami, z 4 nogami i bardzo często mieli 2 głowy, albo w sensie jedną głowę, tylko z 2 twarzami. I kiedyś jakiś Bóg się podobno wkurzył, chciał zrobić ludziom krzywdę, przyszedł na ziemię i ich na pół rozdzielił. I teraz ta jedna połówka, która została z 2 rękami, z 2 nogami, z 1 twarzą, łazi po świecie i szuka tej drugiej. Otóż nie ma czegoś takiego. Nie ma na świecie nigdzie wymyślonej specjalnie dla Ciebie przeznaczonej osoby, którą by Pan Bóg stworzył tylko i wyłącznie po to, żeby dać Ci miłość. Nie, to nieprawda. Myśmy ten pomysł tak, że tak powiem, chłonnie przyjęli z jednego prostego powodu, bo jesteśmy skończonymi leniami. Dlatego, że gdyby tak było, to by oznaczało, że budowanie związku jest strasznie proste. Dlatego, że de facto związku nie trzeba budować, tylko trzeba znaleźć tą drugą połówkę, bo z nią się wszystko samo zbuduje. I bardzo wiele osób, które znam, które kogoś poznają, zakochują się i potem budują związek, po pewnym czasie mówią, no nie, no to on chyba nie jest dla mnie, chyba mi jest nieprzeznaczony, bo to idzie tak ciężko, to idzie tak trudno i tak trudno nam się dogadać i to wszystko zrobić i wypracować miłość, że on chyba nie jest jednak dla mnie. Otóż za tym się kryje dokładnie ta idea, że gdyby to był ktoś mi przeznaczony, to by się sama ta miłość zrobiła. Nieprawda. Dlaczego to jest nieprawda? Z jednego bardzo prostego powodu. Miłość to jest ciężka charówa. I jeżeli oczekujemy, że miłość to jest po prostu takie coś tam, to takie nie wiadomo jakie, co przyjdzie, nas ogarnie i samo się zrobi, no to tyle widzieliśmy miłość. Otóż trzeba zrozumieć jedną bardzo prostą sprawę. Pan Bóg nie przeznacza nikogo do kochania. Pan Bóg nie spotyka ludzi, których zmusza do tego, żeby się kochali. To jest coś, co słyszę bardzo często. Kiedy jest jakiś związek, na przykład, który nie wyszedł
który trwał rok, dwa, trzy, rozpadł się totalnie, zakończył się w ogóle jakąś tragedią i wtedy słyszę z jednej albo z drugiej strony, to dlaczego Pan Bóg nas spotkał? W tym się kryje dokładnie ta sama myśl. W sensie, dlaczego Pan Bóg nas sobie przeznaczył, żebyśmy się spotkali i zakochali? Skoro wiedział, że z tego nic nie wyjdzie, to po co to zrobił? Nie zrobił tego! Właśnie cały problem polega na tym, że tego wcale nie zrobił. Spotkałeś drugą osobę, spotkałaś drugą osobę i nawet jeżeli Pan Bóg wasze kroki skierował, to nie skierował je po to, żeby ci powiedzieć, kochaj go, bo to jest twój wybrany. Nie. Pan Bóg was spotkał i powiedział, jeżeli potraficie, jeżeli chcecie, spróbujcie się pokochać. Jeśli się okaże, że to nie działa, to nie musicie się kochać. I to jest naprawdę strasznie ważne, bo inaczej można żyć latami w rozczarowaniu, szczególnie właśnie kiedy związek się rozpadł, że to może był ten ktoś. Ile to ja znam takich kobiet, które były w jakimś związku, rok, dwa, trzy, związek się totalnie rozleciał, już minęło 5 lat, nic się w ogóle nie da zrobić, bo to jest totalny dramat. Ta osoba była absolutnie nie dla niej, a ona ciągle myśli, ale on był mi przeznaczony, to na pewno się jeszcze jakoś odbuduje. Weź, że się nie ośmieszaj. Nie. Miłość to jest wybór. Spotykasz człowieka i próbujesz go pokochać. Wykonujesz cholernie trudną pracę, o której tu jeszcze będziemy 1000 razy mówić, na czym ta praca polega. I w wyniku tej pracy może powstać między wami miłość. I dopiero wtedy, kiedy odejdziesz z tą osobą od ołtarza, jeśli jesteś mężczyzną, to wtedy, kiedy weźmiesz tę kobietę, założysz jej obrączkę na palec i zabierzesz ją spod ołtarza. Jeśli jesteś kobietą, kiedy weźmiesz tego mężczyznę, założysz mu obrączkę na palec, wyznasz miłość do końca życia i odejdziesz z nim spod ołtarza, tak, wtedy jesteście sobie przeznaczeni. Tylko że to ty jesteś twórcą tego przeznaczenia. To ty znalazłaś kogoś, wzięłaś go z ulicy, zrobiłaś ogromną pracę, żeby tego kogoś pokochać i w ten sposób przeznaczyłaś go dla siebie, przeznaczyłeś ją dla siebie. I nie masz żadnego innego od wieków zaplanowanego przez Pana Boga, wytęsknionego i wymarzonego przeznaczenia dla ciebie. Nie. Czy to znaczy, że mamy nie oglądać tych wszystkich filmów romantycznych, bo one są bzdurne? A gdzieżby? Sam prawdopodobnie dzisiaj obejrzę wieczorem. Oglądajmy, zachwycajmy się tym, tylko nie dajmy się zwieść tej głupiej myśli. Bo oczywiście idea tam jest bardzo piękna, że chcę kogoś kochać na wieki i że to jest ktoś dla mnie, ale to nie znaczy, że tam gdzieś po świecie chodzi jakaś przeznaczona ci druga połówka. Ty masz ją znaleźć, wybrać i zrobić z niej dla siebie przeznaczoną połówkę. Zrozumiano? Skoro już wiemy, że nie ma żadnego przeznaczonego tam tego całego soulmate dla mnie i wiemy, że to trzeba sobie znaleźć i wybrać, to możliwe, że chciałbyś albo chciałabyś wiedzieć, o co w ogóle chodzi w randkowaniu, w sensie co tam jest najważniejsze i dlaczego warto randkować tylko z jedną osobą, a nie z wieloma. O tym było tydzień temu. To znajdziesz tutaj w tym odcinku. Natomiast za tydzień będzie o tym, jak to być zachwycającą i piękną na tej pierwszej randce. To będzie wersja dla kobiet. Będzie też dla mężczyzn, ale to będzie dużo później. Dla kobiet będzie tutaj za tydzień ten odcinek, na który bardzo zapraszam. A jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami, które jeszcze będą, żeby żadnego nie przegapić, to najlepiej jak zasubskrybujesz kanał Langusty, czyli wciśniesz dokładnie tutaj na dół tej kanapy i wtedy będziesz miał wszystko zawsze bezpośrednio na Twoją skrzynkę mailową. No,